Y eso que no querías perros. Hombre le plancha sus vestidos a su perrita, mientras le hacen burla porque aparentemente a él no le gustaban los perritos. Y sucedió lo siguiente. Es muy común que siempre los padres de familia dicen que no quieren perros en la casa, pero se terminan encariñando. ¿Tú qué opinas al respecto?